Azul fell-awen. Azul fell-awen. Tteffaḥt-agi teḥma. Mmektaɣ-d deg unebdu-agi-nni, général teffɣeḍ-d akk lḥaǧa. Lbexcic, tiẓurin, ma yeḥmu lḥal akk. Ad taɣeḍ kan tekkseḍ lḥaǧa, tekkseḍ d-yeffeɣ yiwen. En général akka yettili yak. Mačči d akken teḥma, mačči d akken i uberriḍ. La pédagogie. Nekkni Allah ɣaleb. Ur nezmir ara, zeɛma lukan ad t-id-tefkeḍ baṭel winna ad t-nettawi. I lgu d takerḍa. Ma t-id-tekkseḍ akken i risque. Rewla, rewla. Ay, ssiɛqa. Ḍar ma ɛedda Xaled dagi tikkelt. Cukk nruḥ ad d-nekkes lmecmac neɣ. Tebɛen-aɣ-d yiwen uɛessas yeqjan. Leqder inu umkan ad nettuɣ. Wa yebɣa yeḥqer. Wa yebɣa demi-tour. Kul nečča mi nezmer. Nečča mi nezmer. Ad ittabaɛ s iqjan, wa yebɣa yeḥqer. Ad imecṭaḥ akka, yezɛer CM neɣ primaire. Teḥqer berdi ḥkayet. Ečč-itt akken teḥma, i k-yewwet ṭṭagla. Awa, zeɛma frigidaire, awa, ilaq akken teḥma. Lmuhim d risque. Ah, timucuha n tmurt. Uf. Ma sidi, ssaɛt-agi bessif. Ttmektaɣ zik. Ah, tanemmirt-nwen. Ɣur-wat, ma d-akren, balak ad ken-ṭṭfen.